Bo te Herodesi olongiya to lipu lo Galileya ta motilantu lo pamarenta Romawi, helopotutu poleleya ta mopolihuwa, sababu tiyo helodini mao dileyaliyo wolo dilele wutatiyo. Wololo mola? To tili lo kota Naini ami lo'onto ta dadata depi-depita milate lo wala'o tuwa-tuwawulo ngotaliyo lo janda. Tou ti Isa lo'onto janda boyito, tiyo lotoli'ango. Tiyo lodedeta milate boyito wawu lotahuda. Wu wala humula pobongulo, wala boyito olo ma lobongu wawu lotihulo'o. Turusi ti Isa lohudu mao deliloliyo. Yintuwa mao liyo. Tiyolo ta ma medungga mayi boyito? Meyalo ami musi mohima mayi ta wuwewo? Guru. Guru, te Yahya lopoahu mayi olami u mohintu mao. Wolo yi'olo ta memedungga mayi boyito, meyalo ami musi mohima ta wuwewo? Pona'olo lo'iya mao wolo ilodungohe u ilontonga. Ta pito'o ma lo'onto, ta pepe'o ma lonao. Ma silanangi ta dila lo'otolaki ola'u.